En það má segja sér svo að okkur vex alltaf ásmegin, þar að segja á meira og meira að minna er við að ræða slagþolendur og málefni þeirra og sérstaklega hvað varðar sjónarmið sjúklingafélaganna í okkar samfélagi. Við erum í tengslum við Evrópusamtök slagþola, þar að segja Stroke Assembly for Europe, og í þeim samtökum er lögð megin áhersla á það hvað sjúklingar hafa að segja, meira heldur en það sem að akademían hefur fram að færa, og akademían á í raun og veru að taka meira mið á því sem að sjúklingafélögin hafa fram að færa. Og svo, það gerir nú bara klapp. Það sem að ég ætla ekki, hann er búin að telmi nú að en ég ætla nú samt sem áður að sína ykkur smá sem að, það sem hann kom fram í þætti og viðtalið 2003. Það má gera ráð fyrir 700 tilfellum af heilablóðfalli hér á Íslandi á ári og sjúkdómurinn getur skollið á fyrirvaralaust og herjað á hreystimenni í blóma lífsins. Heilsum upp á einn slíkan sem er heima í veikindaleyfi í Kópavoginum. Rax Ragnar Axelsson er ljósmyndari á Morgunblaðinu. Hann er einn okkar færasti ljósmyndari og vann til dæmis nýlega fyrstu verðlaun á ljósmyndarsýningu hafið í Britannia. Við þekkjum öll myndirnar hans úr Morgunblaðinu. Þessi maður sem er vanur að vera á ferð og flugi hefur oft komist í handkrappan og tekist á við óblíð náttúruöfl. En aldrei komist í jafnmikla hættu og þegar hann fékk heilablóðfall í ágúst síðastliðin. Hálsinn stífnaði og svo bara kom ofboðslega þungur hausur sko og var alltaf þyngri og þyngri og ég fann það strax að það var eitthvað alveg hægt að gerast. Og hvernig brástu við? Ég stóð upp og sagði við konu mína bara með svona spurði bara hvað er að gerast og hún fékk svona sjokk og svo lagðist ég niður og róaðist niður strax en það minkaði ekkert sko. Þetta hefði bara verið svona eitthvað tognun sem að aldrei þessum svona fyrst yfirbröð svona þetta kom hún. Áttaðir þið á því að þetta væri svona heilablóðfall? Það fyrsta sem ég datt í hug var einhver svona ég held að væri heilahimnubólga eða eitthvað ég náttúrulega veit ekki en eða eitthvað ég fann það strax að þetta var alvarlegt. Ég bara fann það sjálf. Ég vissi það strax. Hvað segir maður við sína nánustu þegar að svona er að gerast? Eða getur maður eitthvað sagt? Já, ég er svona hálfpartinn, já ég svona óttaðist að ég var að fara á stund og var svona eiginlega við það hvað ég bara og vildi hérna og fór svona rugli eitthvað og voru að selja bílinn og halda áfram að lifa. En þér var bjargað? Já, mér var bjargað og hérna vil takka fyrir það læknunum og hjúkrunarfólkinu og hérna spítalanum og það er mjög hérna mikil svert fyrir svona litla þjóð að eiga svona frábært fólk og færa lækna og þegar ég sá það og þeir hérna þegar ég er komið til mín, það er svona hóværir og þægilegir og ég vissi þá að ég var í öruggum höndum. Þannig að við eigum gott fólk hérna? Við eigum það best í heiminum. En sko, það eru ekki þurft að skera þig eða grípa neitt inn í þannig? Nei, það þurft ekki. Ég var bara settur á svona líf sem að slaka á og svona passa að einhvers basmali, þannig að æðarnar allt eðlilegar. En nú flýgur þú mikið eins og segir yfir hálendið út allt á þinni eigin flugvél sem þú smíðaðir. Er ekki skrítið að hugsa til þess að fyrst þetta gerðist, þá gerðist þetta þegar þú varst heima kvöld? Hvað þú varst heppin að vera ekki í háloftunum? Jó, ég veltið nú fyrir mér ef að svona gerist ykkur annars, hvernig þá að þið farið, það er ekki
það er ómöld að segja. Það er ekki víst að þið farið svona vel. En nú ert þú svona í fínu formi og aksjón kall eins og sagt er. Hvernig, hvað er það sem þú þarft að glíma við núna með að þú ert að ná alveg fullu þreki og heilsu? Ég held að ég sé nú verða nokkuð góð núna. Hvað, það var enn fyrst á eftir svona andlegt pínulítið. Maður svona kannski komið svona einhvern sjokk eftir á sem að maður svona stressaður svolítið. Ég er að vinna mig út í því alveg og líður alltaf betur og betur og hverjum deginn sem líður og finn allt frekar að koma tilbaka og ég verð alveg stálslegin frá það. En stressaði hvernig þá? Hvað er það sem stressa mann eftir svona? Ég veit það ekki hvort að hvað gerist. Ég var fínn og var ekki stressaður á spítalunum eða neitt sko. Þegar ég kom heim, maður fór svona kannski að velta þessu fyrir sér og meira og það var svona, maður bara náði ekki andanum og eitthvað, svona fíblalegt eitthvað. Fíblalegt segir, er þetta ekki eitthvað hjá eitthvað kallmönnum sem hafi alltaf verið við góða heilsu að þið viljið ekki sættu eitthvað við að veggjast? Jú, kannski það og það er náttúrulega líka voðalega vont að hanga svona heima og ég á ekki við mig að hanga svona og gera ekki neitt. Svona. Það er alveg, ég held að það sé líka vont, svona þarf að vera. Nú er ég farin að dóla mér að gera ýmsa hluti og ég minns að fara að raða rétt upp í uppfutdæluna. Hann er ákveðin endurhæfing og betru bætir þig. Já, já, gera það. Maður svona velti lífinu fyrir sér og höfum upp á nýtt og lífið á náttúrulega að vera gaman og ég er hættur að pirra mig á svona hlutum sem að pirruðum hann áður, bara eins og ég horfði á Fann Dam í sjónvarpinu fyrir tveir mánuði, ég hefði hent sjónvarpinu út gluggann. Ég horfði á hann daginn að ganni og ég er bara fínn. Þannig að hérna, maður svona lítur á lífið upp á nýtt aftur og gerir sér grein fyrir því að við eigum eitt líf og við eigum að lifa því vel og hafa gaman. En svona í mannlega samskiptum, finnst þú eitthvað að hafa breyst gagnvart fólki? Já, ég svona velti þessu dálítið fyrir mér og hérna, ég pirra mig ekkert á neinum, ég byrja ekki kala til neins og pirra mig ekkert á neinum og hérna, það er svona, minnst ég vera bara ríkastu maður í heimi af því sem ég á góða fjölskyldu og vini og ég vissi ekki að eitt svona rosalega marga vini því að það er búið að loga hérna síminn síðan. Þannig að hérna, þetta er æðislegt og nú er bara sólin framöndan og og fyrir utan þess að góðu lækna er eitthvað svona sem að passa þig? Já, ég held að það sé ekki spurning að það er eitthvað á himnum sem venda mann. Það hefur alltaf gert. Hvað tekur við svo hjá þér þegar þú ert alveg orðin eins og þú átt að þér? Ég þá fer ég bara að vinna og það mokanum vatnur og lakka til þess. Nú ert þú svo svona atorku mikill maður og hefur alltaf mikið að gera og sækist í spennu og hættu, geti ímynda mér. Heldurðu að þetta sé eitthvað tengt stressi sem kom fyrir þig? Ég veit ekki, það er hérna spurning. Mér finnst ég ekkit vera neitt stressaður eða svona því að það sem að ég er að gera í vinnu finnst mér bara gaman. Þannig að það er svona adrenalín, en sumir segja að það sé stress og sumir segja að það sé stressaður af því að ég en eitt alltaf að vera að hanga og bíða og stoppa og en mér kem ekki óvart þó að mér á sér þjóðfélagi hvernig það er allir á flegi ferð og stress spil inn í eitthvað svona og það er svo mikið, það er rosaleg streita og græðgi, það er allir að reyna að vera ríkastir í kirkjugarðinum eða hvað, ég veit það ekki, af hverju er fólk svona, ég skil það ekki því að lífið á að vera skemmtilegt og einfalt og við mikið vera að flækja það mikið. Kvikmyndin Andlit norðursins fylgir ljósmyndaranum Ragnari Axel sinni eftir á ferðum hans norðurslóðir. Myndin var frumsýnd hér á landi fyrir í dag en áður hefur nú verið sýnd á BBC og hátíðum erlendis. Fólkið sem að fylgst er með í myndinni býr á hverfanda kveli bæði að völdum almennrar nútímavæðingar en einnig að völdum loftslagsbreytinga. Margrét Erla og Benedikt fóru frumsýninguna í eftirmyndaginn.
sem heillar þig svona mikið við norðrið? Já, það er bara snjórinn, fjöllinn og birtan. Og fólki? Og fólki, já, ekki, það er aldrei, það snýst það. Hitt togar fyrst, svo tekur annað við og fólkið er náttúrulega stókvöldt í norðinu, alls staðar. En hvernig er það að ferðast svona aleinn á stað sem þú er aldrei farið á og þurfa að komast í kynni við fólk sem að er kannski ekkert mikið að í því að taka á móti ferðamönnum til dæmis? Það er svolítið sérstakt, það er svona getur tekið á smá tíma að kynnast í og hérna og svona fá það til að venjast manni og samþykja mann. En yfirleitt þá gengur það vel því að þetta er svona léttlynd fólk, skemmtilegt og þegar að svona léttleikinn tekur yfir og þá opnast allar dyr. Það er búið að frumsýna myndina erlendis, hvernig voru viðtökurnar þar? Þær voru bara gríðarlega góðar, við vorum mjög ánægð með það og fylgdist með því spennt þegar myndin var sýnd á BBC í maí og bara til marks um það, þá seldist bókin hans rax að nýja bókin hans upp sama kvöld og myndin var sýnd og við höfum fengið heilmikið af fyrirspurnum og bara almennt mjög fín viðbrögð. Hvenær er svo næsta grænlandsferð? September, við erum september. Hvað ferðu oft á ári? Ég fer ekkert oft núna, við fórum fyrra tvisvar. Ég reyni að fara svona einu ári ef ég get, tvisvar kannski og en það er náttúrulega, þetta er alveg svo dýrt að fara þannig að maður vilja Það er ódýr að fara til tungsi sem það er vel að fara þangað næst, það er ódýr. Hvað voru margir sem fylgdu þér eftir svona á þessum ferðalögum til að gera þessa mynd? Hvað voru þið mörg? Við vorum sex í krúinu og það var náttúrulega bara, þetta var þungur floti, sex manns og 400 kíló að búnaði og hérna af því að leikstjórinn vildi mynda taka þetta tvær kamerur og það var ekkert, með vesen. Já, ekkert til sparað því að þetta var líka dýrt ferðalag, þannig að það var, já, rosa fínir tökumenn með okkur og hljóðmenn fleira því, þetta er nokki auðvelt að athafna sig þarna í kuldónum, sko. Lentuð þið í einhverjum háska? Nei, ekki sérstaklega, sko, það var náttúrulega maggalent í háska, ég var alltaf hérna, segja grændingunum ég var með gjöf og gaf þeim alltaf möggu, þannig að ég var búin að gefa hana tólsinum, þá var ég mest háska vættir þegar. Þannig að þetta ekki, vorum við ekki neinu, við lentum ekki í neinu vondum veðri beint, sko. Ekki þannig, ekki á Grænlandi. Ég kannski var aðal, háskinn var mest kannski í undir gosinu þegar eldingin sló niður. Rétt hjá okkur, en maður lítur aldrei á þetta sem með þessi háska, þetta er einhvern veginn. Lífið er svo skemmtilegt og það kemur ekkert fyrir. Enn og aftur til hamingju, ég ætla leipa ykkur inn í sal. Takk fyrir kærlega. Takk. Ég verð að fá því bara hér. Það er guttana fallið hérna. Það er hér, það er slegur að hins. Ég lítur. Og nú beint mín aðeins. Ísland er alveg dásamlegur staður og ég hef notið þeirra forréttinda að ferðast landið þvert og endilangt í vinnunni og í frítímanum. Landið er svo lifandi og síbreytileg. Jafnvel þó maður fari aftur og aftur á sömu staði, þá séð maður alltaf eitthvað nýtt. Þegar maður er einn á ferð, þá skynjar maður oft betur hversu viðkvæm náttúran er þrátt fyrir allan kraftinn sem í henni býr.
Á undanförnum árum hef ég verið að leika með það fígúratífum formum í ísjókum. Myndirnar sem ég sé þar eru enn ótrúlegri en myndirnar sem maður sér í fjöllum. Þær birtast bara í augnablik og svo hverfa þær. Þegar öldurnar slípa til ísjaka, þá tekur hann á sig ýmis form. Hann verður svo fallegur, glansandi og gegnsær. Ef maður lítur inn, getur maður horft og séð allskyns andlit og fígúrur. Ég hef verið að taka myndir af þessum andlitum. Það er eins og þau séu að losna úr 800 ára gamlum álum. Einu sinni sá ég Ísaka sem flaut aðeins út í sjó. Hann var stór og rosalega fallegur, eins og risastór demantur. Hann dró mig til sín og ég þurfti að vaða langt út í sjó, alveg upp að mitti. Sólin skein í gegnum jakan og allt í einu birtist andlit. Ljósi skein í gegnum jakan í svona 20 sekúndur. Fyrir mér var þetta eins og andlit Jesú og það var mjög sérstakt. Horfast í augu við nýjar áskoranir á norðurslóðum. Við vitum ekki hvað framtíðin ber í skauti sér, en við vitum þó það að náttúran hefur verið og mun verða en mesta barátta þeirra sem þar búa. Ljósmyndasögurnar mínar eru mitt innlegg til umræðunar það sem er að gerast. Hvernig hlýnun jarðar er að breyta lífi fólksins sem býr á norðurslóðum. Ég vona að myndirnar veiti innsýn í það hvernig lífsbaráttan getur verið þegar afkoma manns byggist á því að lifa í sátt og samlyndi við umhverfi sitt. Þegar ég byrjaði að safna ljósmyndum á Grænlandi voru tugi veiðimanna í hverju þorpi. Menn sem lifðu á því sem landi gaf. Nú hefur þeim sem einungis lifa að veiðum fækkað gríðarlega, bæði í Kanak og Ito Kotomit. Segja hann. Sko, við getum verið hér í alla daga að segja frá til þér. Það sem að smíraði okkur, auðvitað sem heila hill, sem félag eftir, sem þú slægir hérna, auðvitað gjörur svo vel að standa við hliðum. Sko, fyrir að fyrstan, sko, það þarf ekkert að kynna, sko, Rax. Við veitum alveg hvað hann hefur afrekað í gegnum tíðina en eftir slægð. Yngst. Þú yngst. Eftir slægð, hann hefur yngst. Það er greiðilegt. En nú ertu búin að fara víða heim. Hefur þetta áfall eitthvað tafið fyrir þig á þessum tíma fyrir að þá því að þú fyrst slægið? Ég menna eitthvað sem að hefur komið upp, hefur farið á spítala, ekkert svoleiðis, ekkert bakslag? Nei, það er búið bra og gerir þetta aldrei aftur. Nei, það er búið það. Nei, það er ekki tafið mér, nei.
En þegar við erum í samskipti við fólk sem er sannsagt í einhverjum grænlandi og svo að fljúga með hinum og þessum sko. Mm. Ég er veit að múast með fólki frá Fraklandi um daginn, getur þú sagt þú aðeins frá því? Já, þegar við fórum á Norðpólinn á. Já. En við fórum á bæði, Norðpólinn, Suður. Já, og hverju voru það? Það var fóstur á Frakabyrjandi, mér selur og galt sem kom á síðingunum. Já. Hann býðin er alltaf með síðan, við erum miklu vinir og við erum alltaf með þeim. Og Laura F. Mayett sem er það sem tengist, þetta er Sörkli Polari, svona við ekki aðdikli á bráninn heimskotana. Ok. Já, og því líka og við erum alltaf með þeim. En ég tók eftir því einmitt í myndinni áðan að þú tókst myndir af honum Haraldi Sigurðssyni. Já. Ég þarf einnig. Það er nú merkur vísindamaður sem er meira heldur með heimsfæðum. Ég held að hann sé fyrirmyndina Indiana Jones, hann er alveg frábær. Já. Ég heila fullt. Hversu mörg hér inni þekkja til Haraldar Sigurðssonar? Já, þið vitum hvað ég er að tala. Og þú varst þessi því sambandi við hann. Já, þetta er einhver færasti eldfjöldafræðin heim. Já. Og vísindamaður og prófessor í Ameríku og mörgu allt í. Mm. Kynntist honum á Krakatók, Indonesia, þar sem við vorum inn í grunnskóðunum. Fóna þær í gegn á sveðjum, í myrkri og hérna, það var ekkert sem að, það var ekkert sko, það var sá dýr, kóngulega, dýr sem maður aldrei séð og bara ef maður nálægt Haraldi, það var svona svo, já. Það var eitthvað æri máttavöld, maður hrættist ekkert, það spurði Haraldi, er þetta hættileg dýr og... Þá kom við sér hætta? Nei, ég vissi ekkert, hann sagði bara ég er ekki og bara... Sjúri? Við vorum bara þess að þakka þér fyrir þessa frábæri mynd. Já, takk fyrir. Andlutn og Þursins, við sáum hana í gamla regnbóðan í Færiskutuna hjá henni. Og ég fullir þið það að ég hef ekki séð svona góða kvikmynd í rúnd 30 árs. Ég sá Jónatan Livingston að máin eða því að fyrir 32 árs. Það er mjög veginn. Takk fyrir það. Ég er það sá ánum og hjá henni. Þá erum bara kaffi sem býður okkar. Takk fyrir þér.